Bon bah salut à tous les gars, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Alors c'est vrai que dans ma dernière vidéo, même plusieurs vidéos déjà, trois vidéos, on m'a fait remarquer qu'il y avait un bruit de ferraille. Je pensais que c'était la chaîne. Moi j'ai regardé mes anciennes vidéos et là. Puis au final non, c'est pas la chaîne. C'est un bruit de ferraille. Alors je pense que je vais démonter la bougie, regarder dans l'état calé. Et je vais regarder l'allumage. L'allumage très... Je pense que l'allumage... Parce que le bruit... Alors attendez. Excusez-moi. Le bruit, il vient comme si c'était de l'allumage. Alors là, je regarderai ça direct après. Je vais vous faire voir mon achat que j'ai fait quand même. Voilà. C'est à se fermer avec une petite clé. C'est une petite valise. Très sympathique. Ok. Ça on enlève. Je vais vous faire voir ce que je me suis offert. Hop. Et voilà. En Makita. Parce que bricoler avec du matos de merde, ça commence à gonfler. Alors voilà, au moins j'ai investi dans quelque chose de cool. Je vais pouvoir bien bricoler. Je l'ai acheté sur Mano, 133 €, tout rond. Voilà, il y a le grand ticket avec les grosses douilles, le petit avec les petites. Il y a tout, il y a tout. Franchement, il y a tout. Il est vraiment complet. C'est top. En clé, on a de la 6, il n'y a pas la 7, il n'y a pas la 9. Bon, c'est des clés qu'on ne sert pas beaucoup. De la 6 à la 19. Après, on a des petits embouts de cruciforme. Alors là, en veux-tu, en voilà. Il y a toutes les sortes. Il y a tout. Franchement, voilà. Je voulais vous faire voir ça. Je l'ai reçu hier. Très sympathique. Alors, je pense qu'on va tester déjà l'outil. La bougie, c'est quoi là-dessus? C'est une... Je vais regarder l'état de la bougie, voir si elle a une belle étincelle. Peut-être que ouais, c'est le bruit de ferraille, c'est pas normal, mais bon, je vais vous faire voir la bougie déjà. Oula. Alors est-ce qu'on voit bien? Regardez là, comment elle est noire. Je l'ai jamais nettoyée depuis que j'ai la moto. Et ça, dites-moi en commentaire si c'est normal que le haut, regarde, là elle est droite. Vous voyez, elle est un peu là, va vers la droite, ça, là, le petit truc bizarre. Oh, je vais te la nettoyer dans l'état calé, mon seigneur. Je ne l'ai jamais démonté. CR7 HSA NGKR. Ok, bon. Je vais prendre un peu de nettoyant frein et je vais mettre ça dans l'essence. Nettoyant frein, il n'y en a pas là. Allez. Hop. Là, je fais la vidéo, les gars. On est jeudi 11. Ça fait plaisir. Je mettrai la vidéo là avant toutes les autres que vous verrez avec mon poteau, là, mon abonné. Qu'on a fait une sacrée balade là hier. Alors celle-là, vous la verrez de bonne heure, normalement. Ok. On va essuyer. Je vais même la démarrer après, que vous entendez un peu ce que ça fait comme bruit. Oh la vache. Elle est magnifique l'étincelle. Elle est splendide. Elle est vraiment très jolie l'étincelle, elle est magnifique. Et je tâcherai de voir par la suite de racheter une bougie parce que c'est vrai que le haut, il... Dites-moi si vous, sur votre moto, il y a ça, si elle est un peu vrillée comme ça. Je sais que j'ai démonté la bougie de celle de mon abonné il y a 2 jours. Elle était nickel, alors qu'elle n'a jamais été changée, je crois bien. Mais ouais, celle-là, je sais pas pourquoi elle est vrillée comme ça.
Comme là, on entendait le bruit de ferraille du cale-pied. Là, j'ai enlevé le starter. Je vais essayer de la redémarrer. Ok. Alors, je sais pas. Je vais aller mettre. Je vais la tester en direct. Là, direct. Je vais mettre mon casque qui est là. Et je vais aller la tester en direct, voir si elle fait ce bruit. Encore ce bruit. Je regarderai les rushs et je referai une vidéo en coupure si elle fait le bruit. Dégueulasse qu'il faut pas. Là pour le moment, franchement, elle tourne comme une horloge. Elle tient le ralenti, elle est propre. Mais pour moi, ouais, si je vois que c'est de l'allumage, je sais pas si je prends l'allumage du 164 soupapes ou j'en rachète un de compétition.